See näitus pealkirjaga Torn võib-olla sai alguse mitmetest sellistest visuaalsetest impulssidest ja mõningatest sündmustest, mis siin viimasel ajal aset on leidnud või viimase paari aasta jooksul. Et mind mõnes mõttes nagu kõnetas või pani kuidagi imestama see, et kui siin Notre Dame kiriku torn maha põles, ja siis paar aastat hiljem põles, äkki see oli lausa tänavu aastal, Taanis börsihoone torn, ja et kui valulist reaktsiooni need kuidagi ühiskonnas põhjustasid, kuigi seda sorti nagu põlengud ei ole tegelikult ju midagi väga erakordset, et ikka tuleb ette ja on tulnud nagu ette sajandeid. Ja siis ma võib-olla mõtlesin ka rohkem nagu nende kohalike tornide peale, et kuivõrd mitmed kordi on Niguliste torn maha põlenud ja ka Pühavaimu kiriku torn. Ja siis ma nägingi, et seal Pühavaimu kiriku interjööris on eksponeeritud vana torni kell ja ka torni kiivri kaunistus. Ikkagi kui nagu mingid sellised mälestised või kuidagi kuigi torn on taastatud samal kujul, kuidas ta varem oli. Ja siis mitte nagu kuidagi huvitaski see torn kui selline inimeste jaoks nagu mingi oluline sümbol või motiiv, mis annab kuidagi märku mingisugusest turvatundest või stabiilsusest. Ja tõenäoliselt ka seetõttu me reageerime ka nagu nii valuliselt sellele, et kui midagi miskit nende tornidega aset leiab. Aga seal juures ei ole ka võib-olla selline kristlik torn või kirikutorn tingimata nagu see ainuke torn, mis nagu meie elus olulist rolli mängib, et ma siin näitusel olengi võib-olla selle sellise traditsioonilise torni motiivi seganud läbi elektritorni öelda nagu kõrgepinge liinidega või siis nagu selliste tehnoloogiliste tornidega, et see näituse kõige suurem skulptuur just ongi nagu selline lõimumispunkt nende meie tänapäeva ühiskonna võib-olla olulisemate märgiliste tornide vahel ja selliste traditsiooniliste tornide vahel. Ja ta nagu siis annabki märku pigem sellest, et millised need tornid nagu läbi aja on olnud ja tõusnud ja langenud ja et alati ja selle võib-olla selle skulptuurine selline viltune asetus näitab, märgib ka seda, et alati on nagu see selline kestev, et see tragöödia on nagu jätkuvalt kuidagi selline või käib kogu aeg nagu ringi ratast oma tõusude ja langustega. Ja ma arvan, et minu jaoks ta ongi selline huvitav sümbol võib-olla jõust või turvatundest või mingit sellisest staatust koost. Ja ma ei tea, et võib-olla praegu me elamegi sellisel ajal, kus me väga palju mõtleme ümber seda staatust kood, et nii võib-olla sellisel ühiskondlikul tasemel, kui me räägime võib-olla siin kui vaadata kas või mingit sellist kliimapoliitikat, et väga tulised on need vaidlused, et milline see tulevik on, et kuhu suunas me peaksime minema ja ma arvan, et inimesed nagu väga erinevalt tunnetavad seda, et sama miisi enam nagu edasi ei saa, et kes siis nagu, kes seda kuidas siis oma tulevikku ette näeb, aga jah, et selline et nagu selge on, et mingisugust muutust on vaja, et mingisugust aru, et mingisugust muutust arusaamast maailmast. Ja võib-olla minu jaoks on ka ta torn nagu ka selline, kui tulla nagu võib-olla sellise sisemaailma või sisekaemusliku maailma ja esoteerilise maailma
juurde, et ta on ka nagu sümboliseerib meid sellist ka personaalset ümbervaatamist või enda nagu sisemaailmasse vaatamist ja võib-olla siis selle joonistuse puhul, mida siin näitusesaalis näha saab, et ta mõnes mõttes ongi inspireeritud tarokaartidest, kus on samamoodi see tornimotiiv olemas ja see torn selles kontekstis samamoodi sümboliseerib sellist muutust aegu või et on tulemas mingi selline suurem ümbervaatamine.